Malawi Today. Pamapeto pazonse pa convention ya UDF tinganene kuti chani zokhuzana ndi mgwirizano wa MCP komanso UDF kuti kodi ulipo kapena tiwale nde apa Kathy ndi Innocent akutambasula bwino ndi mmene amvera mfundo za akuluakulu a chipani cha UDF pa nkhani ya mgwirizano wa ndi MCP nde timve zoti anayankhula kuti bwanji ili opinion yako nongati ntolankhani wapanga ndale wapanga cover politics mochuluka MCP ndi UDF mmene zinthu zakhalira apa tipange give up kuti sangagwire ntchito limodzi. Innocent ndikumakonda kulankhula kuti afford momwe ikonekera ikupita ku DPP anthu ndithu apanga zimodzi izozo ndi 100% I'm sure kuti anthu akupanga zimodzi ali kumeneko komano UDF momwe akuchitira zinthu zawo ine ngati munthu amene ndimatsataso kwambiri za ndalezi munthu akamayankhula ndimamutapa tima statement take tomwe apa ndedzulo tikuwachita interview atupele mulozi kuseli kuti Wanda anafunsa kunena kuti kodi nthawi inake ku debate munayankhula mawu onena kuti achakwera alibe experience yoyendetsera boma lero ndi momwe wachitira munganene chani muda kayikira achakwera in 2019 I remember the presidential debate muda anena kuti alibe experience yoyendetsa dziko. Do you stand by what you said then? But debate inali debate that is a debate papitano 4 years since the presidential debate opanga judge ndamalawi akoma bene kumbali yanu mukuzona bwanji zinthu momwe achitira achakwera pa 4 years imene achita bwanji kwa ine ndikuona kuti economy yathu monga mukudziwa kuti economy yathu pano it's around $11 billion economy mene nankhulira pa convention speech kuti ndalama zimene timaononga pa chaka zimene zimafunika kuti tigule mafuta tigule mankhwala tiyendetse ndi 3 billion balance imene ikuchepera ikusowa ndi 2 billion chifukwa timangopanga generate 1 billion. Ine ndikuona kuti sizinali zovuta kusintha chuma chimenechi mnthawi yochepa kutsegula kuonesesa kuti ma private sector ma business athu ma investments akubwera mdziko muno pali zambiri. Chinthu chimodzi chimene chikuononga kwambiri mbiri ya dziko lino ni nkhani ya katangale akuononga kwambiri. Nde ife tikubwera ngati UDF zanena kuti tikufuna kuonetsesa kuti amalawi anthu kumudzi mtawuni akhale ndi ndalama ma business ayende bwino ma investors abwere mdziko muno tilongosole nkhani ya chuma cha dziko lino koma chinthu chachikulu tionesesese kuti tithetse katangale mdziko muno. Tikamaona zinthu kusokonekera mutakuona kuti amuluzi akuwazemba mafunso makamaka okhudzana ndi achakwera ndi amalawi nokha mutakuona oweruza ndinu koma tiye tipitirize kuonera program imene ife tikuona kuti tikhoza kukwanirisa kuti tisinthe dziko. koma mwina ine pomaliza Wanda mungapase malikiso tani achakwera tiyerekezo out of 10 mungati achita bwanji? Kuti ndipereke marks ineyo ndikhala ngati kuti ineyo mwina ndikoza unena kuti kuli ntchito yayikulu kuti tisinthe dziko lathu ndizotheka kuti Malawi isinthe pafunika ndithu kuti maplani maprogram amene tili nawo mdziko muno tiyambe kugwirisira ntchito amenewo. Vuto amene tili nayo ndi kuti tili ndi maplani abwino kwambiri koma vuto amene tili nalo ndi implementation kuchita zinthuzo. Nde pali zambiri mene tikhale tikukamba makamaka tikapanga launch manifesto yathu ni maprogram ma interviews amene ndikhale ndikupanga kutsogoloko tifotokoza zinthu zambiri koma
ine nfuna ndinene kuti zambiri ndakhala ndikulankhula mdziko muno, Amalawi anamva, iwo they can make their own decision. Akudziwa zimene ndakhala ndikulankhula mdziko muno. Munthu funso limene lolo imagine tikanapatsa muthalika akana chiloti chakwera walephera mwakuti koma mumanankhira tupere Mulunzi ndinatola pamenepo anayankha kunena kuti zimene zita zinali zapa debate basi zakale zinali zapa debate zimene zita zinali zapa debate nde ndinazafunsano kuti komabe iniyo pano mutati mwachite rate Chakwera kuti achita bwanji mwina out of 10 munganene kuti achita bwanji anazemba-zembaso sana nene kuti Chakwera achita bwanji pamenepo 1 tapfika 2 tabwino 3 tikucheza apa ndaisha mambo anena kuti pali zambiri zimene MCP kuchita ife tikatenga boma tizapitiliza kuti taziti koma zina zoyipa ife tizazisiya so pano ukayang'ana momwe zikuchitikira apapa chifukwa so momwe anankhulira former president dzulo nkhani yokhudza anthu ku msonkhano kukana kuti MCP ibwere Bakili Muluzi anankhula mawu sonena kuti ife chipani chathu ndi momwe munabadwira democracy nde ife sitipanga zinthu zoti ayiso awa akhale uku ife tipanga ndi awo ife timafuna umodzi nde anazapitira kunena kuti ine sindikuona cholakwika kuita na MCP kubwera kuno sindinaone cholakwika kungoti mwina anthu athu sawerenga constitution ya chipani nde they don't know kuti chipani chikodi chili pangodya ziti akuti sakuona cholakwika. Kubwera kwa MCP kunakhala ngati kuti kunabweretsa mpungwepungwe mchipani. What happened? Hayi ndithu I think alipo ena mwina amene sakudziwa policy ya chipani cha UDF kuyambira kale as a democratic party neki makomana ikakoti ya kuchita plan convention tita na ndani chimeti mapanga ngata secretary general amapita ku registrar of political parties kutaka tengi list ya zipani zonse including MCP nao anakhala pansi ndikuchita recommend kuti chaka chino tita na zipani zonse. In fact kumbuyo konsona amayitana ngati samabwera inali wina koma amayitana ndiye I don't know kuti china chitika ndichani kaya ndimavuto anjalawa kaya sindikudziwa koma ifeyo silimasankha ya ingati a democratic party and would have wanted them to be here. Komanso atikwa chita interview kuseni anazankhula kuti ine ndachakwera timakumana ndiye kuti kapena ndikunena mwamiseke President Chakwera amabwera kuzandiona ndimawuza kuti mmene zikuyenderamo let's find a way kuti economy iyenda bwino. You look at the exchange rate ndiye mukaona so inflation is about 35%. If mmene tikati tipateni chifukwa tuine anthu akamankhula ndimangotora iyo mwakuti ndi ine innocent momwe ndaonera kuno sindingachite conclude koma momwe anthu ake kuno kwakuyankhulira tinali muno ndi DPP momwe mayankhulira kunyoza illustrate direct kunyoza kuti ani awawa mwakuti ndipo panalibenso chabwino chomwe amachiona kuti ku MCP panalibe chabwino chomwe amachiona mwa Chakwera that's ku DPP koma ukaona kunoko sananyoze MCP kunoko indi anayankhulapo zina mwina zokhudza kuti katangale akupitirira koma ukaona kunoko atupere Muluzi Bakili Muluzi sananyoze MCP